নাহলে সংগ্রাম চলছেই চলবে। মাননীয় স্পিকার জবাব চাই, জবাব দাও। মাননীয় স্পিকার জবাব চাই, জবাব দাও। নাহলে সংগ্রাম চলছেই চলবে। নাহলে সংগ্রাম চলছেই চলবে। মাননীয় স্পিকার জবাব চাই, জবাব দাও। মাননীয় স্পিকার জবাব চাই, জবাব দাও। সংগ্রাম চলিবে। সংগ্রাম চলি না। মাননীয় বিধায়ক জগন্নাথ দেববর্মা বরখাস্ত মা খাইলে। সংগ্রাম চলিবে। সংগ্রাম চলি না। মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী aboni jawab marinai. মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী aboni jawab marinai. সংগ্রাম চলিবে। সংগ্রাম চলি না। State President Rajib Bhattacharya aboni jawab marinai. State President Rajib Bhattacharya aboni jawab marinai. সংগ্রাম চলিবে। সংগ্রাম চলি না। Nagbasa বিধানসভা কেন্দ্রের বিধায়ক জগন্নাথ দেববর্মা অবিলম্বে বরখাস্ত করতে হবে। নাহলে সংগ্রাম চলছে। নাহলে সংগ্রাম চলছে। নাহলে সংগ্রাম চলছে, চলবে। মাননীয় স্পিকার aboni jawab marinai. সংগ্রাম চলিবে। সংগ্রাম চলিবে। সংগ্রাম চলি না। মাননীয় বিধায়ক জগন্নাথ দেববর্মা বরখাস্ত মা খাইলে। সংগ্রাম চলিবে। সংগ্রাম চলি না। মাননীয় স্পিকার aboni jawab marinai. মাননীয় স্পিকার aboni jawab marinai. মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী aboni jawab marinai. মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী aboni jawab marinai. সংগ্রাম চলিবে। সংগ্রাম চলি না। মাননীয় স্পিকার aboni jawab marinai. সংগ্রাম চলিবে। সংগ্রাম চলি না। মাননীয় স্পিকার aboni jawab marinai. সংগ্রাম চলিবে। সংগ্রাম চলি না। মাননীয় স্পিকার। সংগ্রাম চলিবে। সংগ্রাম চলি না। Nagbasa কেন্দ্রের বিধায়ক জগন্নাথ দেববর্মা বরখাস্ত খাইয়া যাবে। সংগ্রাম চলিবে। সংগ্রাম চলি না। সংগ্রাম চলিবে। সংগ্রাম চলি না। বিধায়ক জগন্নাথ দেববর্মা বরখাস্ত খাইয়া যাবে। সংগ্রাম চলিবে। সংগ্রাম চলি না। মাননীয় স্পিকার aboni jawab marinai. বরখাস্ত করতে হবে, করতে হবে। নাহলে সংগ্রাম চলছে, চলবে। নাহলে সংগ্রাম চলছে, চলবে। Chwng selengjagwi tini kaisa o borom gwnang chini Jadonlal Nath ni birodita o chwng bwrwi wngwi bwrwini sorman kwrwi khlaimani no naithokya sitra manwi eto nungra jotoni hani tola bai nokhani sakao obo hai sitra no bo bebohar khlaimani no viral wngmani bisingo chwng nugwi obono chwng selengjakmani no twiwi tini chwng bwrwi rok kaisa protest khaio bini birodhi o. Ani khorangno khwnai tongnai bazaro phalnai tei painai, ani okra tei ani maphani soman tei takhuk bukhuk chini sakchwlai ba chini Tipra Mothao je chini Maharaj ni sengkrak sengkrak duksong ang khoroksa khoroksa khai sariya. Chini oro joto warriors manjaknairok, joto wings ni no borok ang paiphlai hambai mario. Chwng bwrwi rokno chuba phaimani bisingo, chuno phan rimani bisingo borokno ang paiphlai hambai ma yapharo. Abono sanani muchungo kaisa sormanjonok, obo hai osorman, obo hai samung sitra tangmani swlaino belaino tamo hinani bo tini nijini mojjodano niji bebohar khlai riya, obo belaino chaya chukya, ekdom bigranoni khangra ba sikkagoto kwrwi, obo hai sikkani juggo ya, obo hai bo hinjago. Oboni bagwi ang sanani muchungo, tini je bidayok, bono bini Bidhan Sabha kendroni takhuk tai bikhuk song, tai mapha song, tei bini sakchwlai song ba chini jonogon asas khlaiwi tini thanai Bidhan Sabha o bono joto pal baksa khaiwi kwbang vote bai vote riwi jitiri rohorkha. Obo jonogonni bagwi kok sanani, jonogonno bobo hai khaiwi tini santona rinani, kwchang kwchang tong kwchang bahai khlainani, chini dopha ba chini jonogon tamono ang demand khai tunani tini manoniyo speaker ni thani othoba chini borom gwnang mukhyamantri bini swkango bo kokno narwgwi aro prostab khlaiwi chini jonogonni asa akankha puron khainani bagwi tini je pobitro jagao, ei pobitro jagao tini jottono jani jani kendriyo no twiwi a jagao kokti salai tongo. Jani jani je muchungtwi wngwi manya, obo hai naiya nukya, naithokya, osormanjonok, obo hai tini footage o nokhormani. Phiyaba sorkaro tongo hinwi da, kha torwi da, ano mungsa khai manglak hinwi da, obo hai khlaiwi tini sara rajyo o bini obo viral wng tongo. Obo ang ani bwkhao hwnkha kai tini chwng nailaimani Mahabharato Droupadi bostro horon khaijak phuru tini Maharaj Bidur bo hwnkha kai tini mokol nukya je sapaio Durjodhon song je obosta khlaikha Droupadi-no, bo tini khunju bai khwnawi, khunju bai khwnawi bo aphuru hino, "He Ishwar, nwngno sisio, ani mokol nukya khaiwi nwng hwnmani belaino chakha." Tamole hima, obo hai, o susi, opobitro, sei jinis nukyano nuknanino ano kati rimani bagwi belaino Ishwar nono ang paiphlaiya hambai rio hinwi. Thikno mokol bai nukya, khunju bai khwnawi tini sei raja si Droupadi-no obo hai khlaimanino bwkhao dukho nango bo, bini busuk bwsa sukthai khai phano. Bo obo chaya hinwi tini ninda gaiwi tongo bwkha bisingo. Jotto hamya wngthu obo kaisa chaya hinwi. Hwnkhe manoniyo Bidhan Sabhani speaker no ang obono sanani muchungo khorang bai. Obono tini mokol bai nugwi tongmani, khunju bai khwnai tongmani, dadak sidak naisigwi tini bo bidayok bobo hai khe tong, jotto tini viral khlaijakmani bisingo nugwi. Obono oti sotte chwng bwrwirokni torof te hwnkha kai chwng taratari no Jadab Lal Nath no tini speaker ni hoite ang onurodh khaio mananiya speaker tei chini mukhyamantri mananiya Manik Saha, apni song obo hai bidayok nungrano jodi bohiskrito khlaiya hwnkha kai kothor andolon khlainai. Chwng bwrwirok choba khlainai, chwng bwrwirok choba mwthagwi achuk tonglak, obo hai nungra bidayokno narwgwi pobitro jagao opobitro khaiwi, osuchi khaiwi, tini Ganga jol bai suchaibo abo kaglak. Obo kagwi thaniya, obo tei kaknani lama kwrwikha, obo hai bidayok joggo wngjakya, je joggo jagao sei upojukto bo kam khlaikha, o joggo jagao bono honani wngthun, bo hai khoroksa bidayok bo assembly o hapnani joggo riya, bini chair no jehetu apni songno onurodh khlaio, mananiya speaker tei mananiya mukhyamantri no oti sotte jodi bono bohiskrito khlaiya hwnkha kai chwng bwrwirok ei chobano chwng thaklaiya, tini khwnano chwng teibo kothor andolono thanai, chwng bwrwirok nahaito chwng road block khaiwi tongnai, obo hai nungra borokno ei pobitro jagao tisawi assembly o tewaisa speaker ni swkango kok sanani jorano riya hwnkhe belai chawano. Hambai norokno jottono no khulumkha chini khajani takhuk tai bukhuk song oro phainairokno jottono no paiphlaiya hambai.